Emyr, cyn I ni siarad am Argrph, falle I chydig o wylwyr Ochr 1 ffyddlon, falle sy'n gallu sôn wrtho fi, be di dy gefndir cerddorol di, pa fandiad ti bod yn nhw yn y gorffennol o felly? Wel, dal I fod yn band drum tymbal am sbel, ond o'n i'n wario drums, so oedd e'n rhywbeth bach yn wahanol I fi. A o'n i'n meddwl dechrau sgwennu stwff hunan fi a wneud mwy na just drum beats sy'n popeth. Ti di arfer chwarae'r drymiau, ond efo'r prosiect yma ti di symud i'r blaen a dy brosiect di ydi Argrph. Deitha fi, sy'n fath o sŵn di o be di dy fwriadau di efo'r prosiect? Nath o dechrau off just fel experimento gyda demos a just gweld faint o recordio ni'n gallu neud hunan fi a fel oedd e'n swno. A dyna pam nath o ddim dod mas o dan enw fi yn greiddiol. A wedyn, y bwriad oedd cael rhyw fath o surf rock sound, ond gyda stwff bach mwy psychedelic yna fe hefyd. Sa unrhyw ddylanwadau penodol sy'n gallu sôn am? O ran sy'n Cymru, mae'n sensegur ar niwl di fod yn huge o dylanwadau. Mae'n eitha llac hefyd ydi, mae'r sŵn ti'n gallu chwarae efo bob math o synna. Ti di bod yn recordio stwff fyny at rwan dy hun, do? Do, dros y blwyddyn diwetha jyst yn y tŷ. Yn just trio pethau gwahanol mas, a os ni'n hoffi fe, so fi'n rhoi e lan. Os ni ddim yn hoffi fe, jyst mynd yn y bin. Sianel newydd ar Ochr 1 heddiw yma, ti di recordio hon efo llyr gynt o Gengeniro. Mae o wedi bod yn recordio llwyth o artistiaid, fatha Sensegur a Palenco. Sôn wrtho fi chydig bach am y gan. Y gan oedd y demo cyntaf I fi recordio, a oedd e'n swnio'n really sort of beach pop. O'n I ddim yn hoffi fe, ond o'n i'n hoffi be o'n i'n gallu neud gyda fe. A o'n i'n meddwl, os ni'n mynd lan I llyr, bys fi'n gwybod exactly sort of be I rhoi arno fe a neud tynnu off o fe. So oedd hwnna'n profiad really dda I fi, gallu mynd lan a chwarae gyda Geth a George hefyd, gynt o Tanysgrifiwch. Be di dy fwriadau di? Wyt ti'n targedu EP neu sgyn ti frys I wneud album? Bach o frys I wneud album achos mae gymaint o stwff gyda fi'n barod yn mynd arno fe. Ond fi'n creu just trial o singles dros y blwyddyn a wedyn gobeithio rhywbryd hafnes a gallai rhoi popeth lawr ar un album. Emyr, diolch yn fawr a edrych ymlaen I weld y fideo. Diolch yn fawr iawn.